Nyob zoo na, ntawm no ces yog kuv tuaj thaij ua si xwb. Kuv tuaj thaij ua movie seb nim no ua puas tau zoo ib yam lawv tej uas lawv ua movie ne yom, ces kuv tuaj thaij, ces kuv lam thaij ua si xwb, txawm tias tsis zoo los sawv daws txhob tim xav li cas thiab. Sawv daws saib tag no ces ho pab kuv nias taub tes nyiam no thiab, ho pab đăng ký rau kuv thiab kom kuv ua tau tom qab seb kuv puas muaj lub peev xwm ua tau movie zoo ib yam nej thiab. Vim tias kuv muaj ib co phooj ywg, kuv xav kom lawv thiab peb mus ua movie sib ntaus ua si yom. Ces nim no kuv los kuj tsis muaj sij hawm thiab ces kuv thiaj li mus ua tsis tau na. Ces cia peb hnub txog lub tsiab peb caug seb kuv puas muaj sij hawm es kuv puas mus ua tau na. Ces yog nej leej twg pom kuv cov video no ces nej ho pab uas đăng ký rau kuv thiab, ho pab uas nias nyiam thiab nias đăng ký rau kuv kom kuv tus kênh muaj zog ib yam nej thiab. Ntawm no yog kuv thov nej sawv daws pab kuv xwb, es kom tom qab seb kuv puas ua tau cov movie uas kom hais tias tham ma das rau peb sawv daws saib thiab. Tej movie uas txawm tias zoo thiab tsis zoo los peb tsuas ua YouTube ua si xwb ne yom. Thiab peb yuav ua txhua tsav txhua yam kom es yus ho muaj suab muaj npe zoo yam tej phaj ej nyob rau hauv internet tej ntawd xwb, ho tsis yog tias yuav ua coj lus ua lag luam los ua tus dab tsi. Vim tias kuv tsis txawj ua thiab tab sis kuv xav los ua ib tug tib neeg los ua YouTube thiab los ua, nim no ua tej movie ua si tes los nyob rau hauv YouTube thiab, vim tias kuv xav los ua ib tug phaj ej zoo tham ma das ib yam nej thiab, ces kuv thiaj lam tuaj los ua ib tug quay video ua si li yam no xwb na. Txawm tias tsis zoo los nej txhob xav li cas. Lwm hnub yog hais tias kuv ua tau lawm kuv mam li kuv nkag ua kom zoo tshaj plaws no na. Nyob zoo sawv daws.